Ял хуҫалӑх академийӗн аспиранчӗ Анастасия Александрова кире пуканӗ йӑтассипе тӗнче чемпионӗ пулнӑ. Сербире иртнӗ ӑмӑртура вӑл Раҫҫей чысне хӳтӗленӗ. Анастасия Чӑваш Ене тунтикун таврӑнчӗ. Чукун ҫул вокзалӗнче ӑна тӑванӗсем, тус-юлташӗсем, вӗрентекенӗсем кӗтсе илчӗҫ. Хӗр 68 килоллӑ виҫе категорийӗнче тупӑшнӑ. 24 кило таякан кире пуканне 180 хут тӗртме пултарнӑ вӑл. Ку турнирӑн чи лайӑх кӑтартӑвӗ. Ӑмӑртӑва 38 ҫӗршыври 540 спортсмен хутшӑннӑ. Анастасия Александрова ӑсталӑхне республикӑн тава тивӗҫлӗ тренерӗ Борис Глинкин патӗнче туптать. Ӑмӑртӑва питӗ нумай спортсменсем хутшӑнчӗҫ. Эпӗ питӗ хумхантӑм, питӗ йывӑр йӑтма пулчӗ ӗнтӗ. Ҫапах та хамӑн результатне тултартӑм. 180 раз кире пуканне йӑтрӑм. Пирӗн тӗллев халь ӗнтӗ Раҫҫей тава тивӗҫлӗ спорт маҫтӑрӗн звание тултармалла. Унта ӑна тултарас тесен 150 балл пухмалла. Халь пирӗн пулчӗ ӗнтӗ 125 балл тата 25 балл пулчӗ. Вот тепӗр ҫул тултарасса шанас килет.